Гоч овоц уж рушела квитнуц, ище ю можу резац, та тоти цо то потераз нє сцигли, най попонагляю. Тоти кадри зняти вчера у єдним овоцнїку грушкох, чий власнїк нє могол войсц на час до нього пре вельку влагу, а и пре нєдостаток роботней моци. Наш собешеднїк аґроном Дюра Нач нам потолковал же ше до орезованя лапаю и тоти цо нє знаю основну физиолоґию овоцох, та ше по овоцнїкох може видзиц шелїяка робота. Найосновнєйше да чловек розпозна цо то єдногодишнї пораст, цо то вишегодишнї пораст, дзе ше находзи главни носиоци родносци, хтори родни пупольци, хтори веґетативни пупольци. Попри того треба да ма добри алат за резидбу. Значи, нє може мац даяки ножнїчки хтори, овай, ше може купиц у обичней раднї. Просто због учинку резидби. Кед ше роби зоз подлим алатом, чловек швидко вистанє и нєт анї квалитетней роботи. Такой по орезованю ше муша вицагнуц орезани конари, по можлївосци истого дня, и кед можлїве, такой и опирскац зоз даєдним з бакарних препаратох, же би ше рани на конарох защицели, а и же би ше поробела превентива процив найопаснєйшей хороти, ервиниї, процив хторей ярнє пирсканє єдина защита.